NHK テキスト実践ビジネス英語2020年の11月号が手元にあるのでちょっと読んでみたいと思います。ソロレーディングってことで、一人暮らしについての、セクションですね。ちょっとこれ読んでみましょう。で、上田翔太32歳なので、もう私よく年下になってしまいました。すいませんって感じですね。もういきなりね、年を抜いてしまいました。Did you know that November 11 is Single Day in China? Yes, I did. A Singles Day is the biggest shopping day on earth. It's more massive than Black Friday or Cyber Monday put together. But it will most probably be scaled back this year due to the coronavirus. I imagine so. Tell me, how did November 11 become Singles Day? Well, it's also known as Java 11, the first pleasant people who were single and lived alone. It started out in China in the 1990s as a promotional ploy by retailers aimed at the singles market. Since then, singles market has become a huge social phenomenon. There's a tremendous amount of buying and selling, both online and offline. And it's not just singles who are caught up with their frenzy って熱狂的な夢中ってことですね。Yes, and it seems to be have become huge all over Asia. The numbers are staggering. 驚くほどって。The numbers are staggering. China's largest e-commerce company ranked at sales of $38 billion on their single occasion last year. Believe me, that's amazing. Believe me, that's amazing. One of the big sellers, electronics and fashion items topped the item. 電気機器とファッション関連商品が上位に占めましたみたいな感じになっています。So, Ladies Singles Day, Massive 大規模な、大幅な Black Friday, Cyber Monday, and 感謝祭っていつだって感じですけど、確か11月11日かの翌週の月曜日のことをサイバーマンデーですね。オンラインショッピングが休止するかららしいです。Be scaled back. A promotional ploy っていうのは策ってことですね。Retailer and social phenomenon be caught up in frenzy, struggling in commerce, rank up, remain amazing, top the list. A friend is one who has the same enemies as you have. 友達とは自分と同じ敵を持つ人のことですね。A friend is one who has the same enemies as you have. Abraham Lincoln, 16th U.S. President, 1809 to 1865. Quote and unquote のコーナーに載ってるやつですね。But of course, the pandemic means that certain all categories will be dramatically lower this year. The sales market is growing all over the world. Here in the US, the number of people living alone has been steadily increasing. About 36 million Americans now live alone. That represents roughly 28% of the country's households なんだっけ世帯か。country's households. Right? And what is the situation like in Japan, Shara? The number of families and comprising of 4 or more people has been following since around 1990. I think the number of people living alone is around 19 million now. 1900万人日本前後ですね。と思われると。Forward-looking companies like NNA are staying on top of this trend. We're focusing a lot of our marketing efforts on the burgeoning single-person households. That marks a big change from our tremendous traditional emphasis on family-focused product development and marketing. Makers of household projects
products like appliance companies are producing smaller refrigerators and ovens. And the food companies are coming up with more single-serving options, right? And food companies are coming up with more single-serving options ということで、それに食品会社は一人用として開発する食品の種類を増やしているというですね。Just single or changing item, changing times.And the name wants to grow, so we couldn't stick with our temple on the middle class family of four っていうことになっています。はい、LA は成長を望んでいるので、中産階級のより家族という古い枠組みに越しているわけではなかったのですと。And there are single or four changing items. 私の変わりつつ時代あるんですね。There are signs of our changing times, and the net wants to grow, so we couldn't stick with our template on the middle class family of four. 中産階級の4人家族という古い枠組みに越しているわけにはいかなかったっていう関係かな。We couldn't stick with するわけにはいかなかったみたいな。まあいや、pandemic drastically household世帯家庭 comprise of while working burgeoning single person household emphasis on family focused product development and marketing appliance single serving option stick with 何々こうする template これ stay on top of 何々にを完全に掌握しているとか、何々に通じているとか、しっかり掌握しているのでコントロールしている仕事なんかうまく処理しているという意味の常読。主な仕組みは、my job, the problem, the situation, things などが入ることが多いとかね、書いてありますね。In making this page, one must study 3 points. First, the meaning of producing persuasion. Second, the style or language to be used. Third, the proper arrangement of the various parts of the speech. はい。弁論を行うには3つの点を学ばなければならない。第1は説得力を生む方法ですね。First, the meaning of the producing persuasion. The first, the means ってこと方法だ。First, the means of producing persuasion. Second, the style 文体、the style or language to be used. 用いるべき文体、つまり言葉 the or language. The third, the proper arrangement. 適切なっていうのは proper ですね。The third, the proper arrangement. 配置です。of the breadth part of the page. 弁論の各部の適切な配置ですね。これは弁論にあたって3つの点を学ばなきゃいけないっていう、その3つです。第1は説得力を生む方法。第2は用いるべき文体。つまり言葉ですね。で、第3は弁論の各部の適切な配置ですと。これ誰が言ってるかというと、Aristotle, a Greek philosopher, BC ですね。紀元前、384 to 322 BC, before century っていうことですね。紀元前ってことになります。はい、で次。Actually, with this, one person is expected to be among the fastest growing segments of American society in the next 14 years. This is a really big set for us. No kidding. So, why are more people living alone here in America? There are multitude of reasons. More people were choosing to put off a marriage or not get married at all. Other factors including lessening longevity and greater urbanization. Researchers who've been tracking the growing number of single-person households say two groups are personally distrained: urban millennials and aging customers. So studies show that relatively well-off single-person household in urban areas tend to spend more per person than bigger ones. Yes, marketers are learning that many singles want smaller appliances, but bigger closets, for example.
And they also found out that while the cake and the brownie mixes were falling, individual slices in the cake and brownies in the deli section were increasing. Marketers realized that customers were looking for a wide variety of dessert items that were available in single servicings. Another reason more people were opting for the solo lifestyle in that they can, right? それが可能だからですよね。一人暮らしで選んでいる人が増えているもう一つの理由は、それが可能だからですよね。Another reason more people are opting for the solo lifestyle is that they can opting ってしたオプションのこれは動詞なのかね。opting you're opting for ですね。be opting for で何々を選んでいる。Are opting for the solo lifestyle is that they can それが可能だからですよと言ってた。opt for ほら動詞の opt は選ぶ、選択するという意味で、通常は opt for, opt in favor of の形で使われるが、何をしないことを選択するという意味では、opt out of が用いられる。これは1980年代の後半あたりからよく使えるようになってきたフレーズである。Women increasingly opting for marriage in accordance with their social independence.accordance っていうのは何だと共に accordance with their social independence 女性の社会的自立とともに女性はますます結婚を選択しなくなっているっていうですね現在進行形です、women are increasingly opting out of marriage in accordance with their social independence, right? And the language of friendship is no worse.Bad minutes 意味です。友情の言語は言葉じゃなくて意味なんですと。The front and the weak of the Concord and Merrimack rivers and Henry David Thoreau, U.S. Neutralist and writer 1870 and 1862 1817 to 1862 right Accelerating 4 section 4ですね When people can fulfill their best needs fairly easily and can depend on the social safety net and many of them simply feel comfortable living on their own The digital revolution is an additional factor, though. I think the internet enables people who might otherwise be considered loners to stay connected with the wider world. One thing I've noticed in recent months is that while thinkers generally enjoy their splendid isolation,The coronavirus pandemic was a real test for them. For them, the workplace is the vital connection to society. Staying on the phone 24/7 was a big challenge for many singles. I think the freedom and independence of living alone, but sometimes I thought I was going stir crazy when I was self-isolating.I was working remotely so that I can be fairly busy. Better drawing downtime, I'd often felt cut off and bored. I can imagine you staring at the world morosely, Sheila. What did you do to beat the self-isolation blues? Blues. 退屈を何をしたんですか What did you do to the beat of self-isolation blues? 憂鬱ってブルーって言うんですね。どれかな家から出るようにした時の憂鬱を克服するために何をしてたんですか Well, I got caught up on a lot of reading that I'd pull off. 先の場所でたくさん読書を終わらせましたね。すげえ。I got caught up on a lot of reading that I'd pull off.
I never schedule to immediate and do yoga. I basically track to it. I'm proud to say I wrote a lot of emails to friends I needed to catch up with, and I have to admit I bingo watched more online TV series. Bingo watched. 一気見ってやつね。I have to admit 正直言うとI have to admit I bingo watched more online TV series. Alright? And fulfill one's basic needs. Social safety net. Later one's on. A loner っていうのは lonely の人ですね。これ名詞形一匹狼 loner staying connected with splendid isolation 栄光ある孤独いいね。ここの、文化圏っていうのはずっとね私大学生の頃から、自分の宣言してきましたけど、それにふさわしい、英語の単語といえばこれになるんですかね。栄光ある形あとかこれあれか、19世紀後半の大帝国の外交政策を象徴する言葉として、使われてたらしいですね、歴史的に。Splendid isolation 栄光 isolation Splendid isolation 24/7 1日24時間週7日常時ってことですね。Go still crazy 頭が変には超不安定になる Alright Self-isolate 自己隔離する自宅から出ないで他の人との接触を避ける Work remotely インターネット化して遠隔在宅勤務するからね。Downtime 休憩時間作業停止時間 Feel cut off and bored 孤独感を覚えてうんざり退屈する Feel cut off and bored の退屈する Feel 感じる cut off 孤独感って言うと cut off っていうのは切り離される感じ、つまり孤独感を感じて and bored、退屈になるんですね。うんざりする Feel cut off and bored って感じですね。Morsely 副詞の morsely むっつり復元 molosly ね。molosly alright Be the self-isolation blues っていうのはブルーな気持ちになるっていう日本語もあるけど、それと同じですね。憂鬱な感じってことですね。beat っていうのは叩くっていうのもあるんですけど、叩いて克服するみたいなそういった意味があるようですね。どうやら immediate 瞑想する immediate stick to 何々をやり遂げるやり続けるやり通すか cut up with 何々情報交換する遅れをcatch up with ね catch up with 遅れを取り戻す追いつくみたいなイメージですかね。single watch binge watch ですね。一気に見る主張する otherwise さもなければそうでなければビニエットでは副詞だが形容詞の otherwise を使ったことわざに、summarize or otherwise がある。賢い人もいればそうでない人もいるということで wise が韻を踏んでいるということですね。summarize some otherwise wise と otherwise wise で韻を踏んでいる。summarize some otherwise って感じですね。はい。I am indebted おかげ I am indebted to my father for living, but to my teacher for living well. Alexander the Great, general of the ancient Greek kingdom of Macedon って言ったな。マセドンってなんだっけ？ちょっとよくわかんないです。はい、どうもありがとうございましたって感じですね。How did you feel your time drawing your self-reflection, Nancy? This may sound silly, but one thing I did was to join virtual dance parties
I also played video games, took online guitar lessons, and spent a lot of time on my smartphone with friends and family. The best use I made of my free time was doing volunteer work with a local charity that delivers care packages to homeless people. That's wonderful. Kudos to you. I love there. And a webline and I did something similar with the best charity that helps seniors. Thing enough. I'll be like something of the social butterfly. She developed a severe case of cabin fever, I'm sorry to say, and having met your charming wife in various social settings, I can imagine how totally it was for her. Totally it was for her. I can imagine how totally it was for her. Tafka. I can imagine how tired it was for her. Yes, she had a rather than hard time of it, I'm afraid. I swear that some days she spent all her waking hours on the phone or chatting with her close personal friends online. I learned a valuable lesson when I got involved with the homeless charity. Helping other people at a critical time like this is good for the soul, and because your experience put me in a positive frame of mind, it may be a healthier, happier person. It may be a healthier, happier person. Alright. Okay. First one time 時間を潰す fill だから埋めるって意味ですね。fill one's time 潰す charity 全団体事業、care package 食料や医療など救援物資を詰めた包み、親元を離れた学生軍人などの差し入れの包みってことですね。close to 何に対する称賛 best time best for establishment best time ニューヨーク市ブレイクレンにの中央に位置する地区、地名ですねこれ。thing is 問題は何々ということで thing is something of social butterfly 蝶々、社会的蝶々ってなんか美しいから八方美人みたいな感じなんですかね。よくわかんないですね。cabin fever 外に出られないことにイライラ cabin fever キャビンってなんか操縦席とかっていうなんか狭いところですね。で fever っていうことはなんかそのfever 熱ですね。狭いところに閉じ込められてなんか熱してる感じ、なんかイライラ不安ストレスみたいな感じなイメージですかね、おそらく。social setting 社交の場、社会的な場。swear 断言する誓う。waking hours 起きてる時間。chat with ですね、おしゃべり。chat with 誰々とおしゃべりをする。at a critical time 危機的重大肝心な時期に in the partial frame of mind 前向きな気持ちにってなりますね。 OK virtual dance party ですね。オンラインのダンスパーティーで、ダンスパーティーは和製英語で正しくはダンスですね。ダンスだけで OK ってことですね。などと書かれているものが現在の両方とも使われる。そうか、そういう風に言われたけど、実際両方も使えるよ。英語でもみたいな感じですね。ダンスパーティーでもいいですという話みたいです、どうやら。コロナ禍で、それぞれの自宅で PC やタブレット、スマホなどを使ったリアルタイムなパーティーや飲み会、ミーティングセミナーなどで参加が広がったということです。The greater of difficulty, the greater of glory. glory っていうのは範囲ですね。栄光か。Marcus Tullius Cicero, London statement,
orator, a later philosopher, BC 106 to BC 43ですね。こんなのが起きれば起きるほどエゴも大きくなる。The greater to carry, the greater glory. Alright. 比較級ってやつですかね。文法的ななんか用で言うと。はい、OK ありがとうございます。で、最後、So Learning Section 6。最後のレッスン13の各地図学語のビジネスを通して基礎を復習します。Alright って感じですね。I'm currently being a chunk salesman. I was noted that single market is running all over the world. Here in Japan, this trend has led to members of services limited to single people. One example is karaoke rooms for singles. You can sing alone and experience the feeling of the professional marketing and making the studio recording.It's perfect for folks who are self-conscious about singing outside a shower or who can carry a tune in a bucket. Alright? And it's perfect for folks who are self-conscious about singing outside. Self-conscious って恥ずかしいってことですね。self-conscious. Be self-conscious of.conscious っていうのは自意識があるってことですね。照れくさいってことですね。自意識過剰ってことです。何について人目を気にするってことですね。It's perfect folks. Folks っていうのは人々にとってっていう人ってことですね。確か。っていうことで、っていう人。It's perfect for folks who are self-conscious about thinking outside the shower.Outside the shower っていうのは喋ってるとき以外は outside 以外はってことですね。or who can carry a tune in a bucket バケットなんだっていう感じですけども can carry a tune in a bucket 広音痴である can carry a tune っていうのは調子 in a bucket をなんか調子バケットの中でまあうまい具合に調子をこう運ぶというか調子ずっことかできないっていうまあつまり音痴だっていうことを言ってるみたいですね or who can carry a tune in a bucket right and that's a great idea and you don't even have to be legally single to join it My husband actually likes to sing a karaoke alone. It's a great stress reliever for him. He hasn't been going for a while due to the pandemic. He's been extra cautious to protect our family. But in the past, he has often sung by himself at a neighborhood karaoke place for 4 or 5 hours at a stretch. At the stretch っていうのは一気にですね。What other types of singular services are flourishing っていうのはどんな、他にはどのような一人様向けのサービスが盛んになっているのですかってことですね。Tailored for one.are the fastest growing private side in the restaurant business. I believe there are more than 5 or 6 people who are frowned upon these days. You can go to almost any eating establishment, whether it's yakiniku or ramen place, or company cafeteria or a high-end French restaurant, and see plastic partitions for single dinners. I'm also seeing more restaurants and cafes with a single seat by the window, so solo diners can enjoy the view with their meal, alright? And レストラン業界で最も急速に増えている予約時の人数は1名です。というのも、5、6人を超えるグループ客は今では前を進められるからですと。ほとんど、どんな飲食店に行っても、焼肉店でも、ラーメン店でも、社内のカフェテリアでも、高級なフランス料理店でも、一人客の、一人客のためのプラスチックの仕切りを目にします。それに、窓際に一人掛けに椅子を置いて、一人客が食事しながら景色を楽しめるように
レストランやカフェも以前より多く行かれるようになっていますね。be frowned upon ですね。Tables are one in the fastest growing party size in the restaurant business. Fastest growing party size in the restaurant business, and groups of more than 5 or 6 people were frowned upon these days. しかめ面をされると、今では前を潜められるからですっていうですね。You can go to almost any ultimate establishment. どれだこれだ。ほとんどどんな飲食店に行ってもってことですね。Whether it's 焼肉 or ramen place and company cafeteria, 社内のカフェ、or the high-end って高級ですね。high-end French restaurant and the plastic partition 仕切り。plastic partitions for single diners ですね。一人客ってですね。食べる客です。はい。I'm also seeing more restaurants and cafes with single seats by the window. I'm also seeing more restaurants and cafes with single seats by the window. 窓際に一人席のあるレストランやカフェを見ることも多くなっていると。より多くなってるよっていうことを書いてありますかね。はい。以前よりか。で、そう。And so diners can enjoy a view with their meal. ってことなので、以前より多く見かけるようになっています。So diners can enjoy 楽しめるようになりとか、一人客が食事しながら景色を楽しめるようにしているレストラン、カフェも以前より多く見かけるようになっていますね。っていうことですね。I'm also seeing more restaurant and cafe with a single seat by the window, so diners can enjoy the view with their meal. ってことで、食事をしながら景色を、エンジョイ景色って言ってた。ビューでした。Diners can enjoy the view with their meal. Right. ということで、食事をしながら、素敵な景色を楽しめることができるっていうことになっていますね。非常にいい時代になったと。時代というか、そういったお店が増えているってだけですね。面白いです。As they say, pinch yourself to know the pain others feel when you were pinched. はい。他の人の苦しみや痛みは自分の身を変えて思いやることが大切であるということですね。我が身をつねって人の痛さを知れ。Pinch yourself to know the pain others feel when they are pinched. 他の人が、つねられた時に彼らがどう感じるかを知るために自分をつねれということで、これを短く言うと、我が身をつねって人の痛さを知れということになりますね。和よことわざでございます。はい、Don't judge a man until you're worked in his boots. Don't judge a man until you're worked in his boots. Don't judge a man until you've worked in his boots. 同じ立場に立ってみるまではその人を裁いてはならない。Don't judge a man until you've worked in his boots. ですね。同じ立場、ブーツって靴みたいな感じですけど、立場ですね。立場にいるまで、歩いてるっていう意味ですけど、立場ですね。そういった生き方をしている状況になるんですね。そうなるまでは、Don't judge a man. その人を裁いてはならないということですね。Work in someone's boots.Work in someone's shoes. も言えると。直接すれば他の人の靴を履いて歩く。だが、他の人の立場で考えるという意味にあると。で、そこからその人と同じ立場になるまでは、その人を批判しちゃいけないという意味になるわけでございますと、わかりやすいですね。はい。ということで、まずこのね、実践ビジネス英語2020年11月号のこれは13 Lesson 13の部分が、とりあえず、
軽く読み流しましたっていう状況になるわけです。で、次からですね、Lesson 14 Employee Engagement Survey 従業員の、熱意度調査っていった新しいレッスンに続くというわけでございますと。一旦ここで終わりにしちゃった方が尺的にはいいんかな。ということで、自分のね、英語のちょっと喋るレコーディングをね、ちょっとやってみました。楽しかったです。ありがとうございました。